Malem na hairakpani. Oirak iba phibam sida akhoi kayam kuina lekhini. Akiba phanglaba ahinga duna akhoi gi inakta leiramba mokhuisu. Wadigi makha taba ngamde Malem. Mayam adusu tumin laini. Wa makha kanasu tarakte. Paikhomba tapna hairai. Adubo akhoi huji kaidok sa haibano. Kainomdi khanase. Asumna tumin leishinbadi yaroi. Mafam adudagi akhoi lae. Nanto ai hairagasu akhoi gi lanphamde loiram khiroi. Mafam aduda changuba miyoiba khai loina natrasu kharadi adumak laikhidi. Akhoi su adugi dasado tadana matokse. Lindhoi nare. Nangna hainingisa. Maiba mathisi haidura. Paikhombana. Hoi, adumakni aina hainingise. Punsibana. Hoi, aduna pharani. Adudi kana thiba tare. Malem nare. Phare. Adudi kana lai haibadu yengnaro. Aduga hayengse mafam sida pulasi. Mayamadu kari no khara hainaraga mayum da chatnakhre. Anjali adusu magi mayum tamna magi gari do thoraga lai. Tampanare. Kainu bungo. Handak na khoigi miyoi singsina loina sira isa. Kamaina no. Itai madawada mayik sing hayo. Mafam aduda na khoi kaidoroi. Ha, kaidoroi haibane. Malem nare. Itai ma. Ekhoisu kari haidon khamdre. Thokliba thodo asi. Ekhoisu ko ama ngauri bane. Jinglem nare. Nanao. Wada mayik singo. Nakhoi changhaidaba mafam daga changubra. Nakhoi changuba mafam adu kadaideno. Malem nare. Tamo. Khunja makhoinadi changba yade di hai. Aduda akhoi de nampu de changubagi mahini phanglise. Mafam adudi kari maming kawe. Tamo. Sinai khunau hariba khula dudani. Akhoi ni changubado. Adubu khanghodi sum phamdaga leiramba jinglembadu phok hogalaktuna malemda khupang thakiwa. Karigino nakhoina aduda changluba karigino. Mafam adu araiba mafam ne khandra. Mafam aduda karino khangdaba yam leibani khangaba. Natte nakhoibu hinkhidro. Nakhoine changuriba mafam adu Sinai khunaugi sinthai sing aduda natra. Malem ngakna hare. Mane. Tamosu khangru mafam adu. Ching adu achamba ching natte. Amaibi kayagi lai sanaba. Lai singena satupam. Amaibi kayana panabada ngamkhidraba. Thawai kayasu lairibani. Aduga maruoina ningtharla kobi thawai amasu mafam aduda lairi. Tampanari. Tamonadi warise kamai khanglamiba. Jinglem nare. Ningtharla chingmi nupini. Aigi marup thangmayo koba amalai. Thangmayo adu ningtharla makhoigi khuldagini. Marup tai hena makhoi ani nungsina na pulle. Aisu ningtharla ga tine loine pulle. Adubu ningtharla di puren kobu nupa amada nungsije. Nupa adunadi nupi amaga nungsine. 2015 gi warini. Ningtharla da karan tajaba nongthangamba masu ningtharla da nungsije pamje. Ningtharla nadi yade. Adubu ikhang khanghodana ningtharla leitre haina takhi. Akhoi yamna ngakhi. Asiba hakchang adu ching adu digi phangki. Adubu magi thawai adudi mafam aduda adumak leihokhi. As makhoigi khulgi khunja kayanane tanaraga thawai adubu lairam lenda chatkhinaba haiduna kayama tokibani. Adubu upai lekhide. Karigino nakhoina mafam aduda changuridubu. Thawai adu achamba thawai natte haiduna amaibi kayana hairamabu wani. Kanaro nakhoi mayam adu hayekmak pullu. Aduga amaibi amagi mayumda chatlo. Aina tharakpane hayo. Aidi yawu yaroi. Aiga amuk hanna unararoi haina leikrabini. Wari yam leikre. Makha tarakpa wari dala adine. Soidina aina libini. Tamo mafamdi. Mafam haibubu haingangda sum hangu. Amaibi memchagi yum haina. Adum hairakani. Haingangdadi ma khangdaba mi leiramoi. Hoi tamo. Asumda numidangi matamni malemna haidana makhoi mayamsu khanglammi.
haingang da amai bi ama leire haibadu ahingi matamni Anjali na hari da punchiba thenge pothana ba torosira punchibana thenge potharo hayeng na lao hoi da punchi asumda ani do phone thamnaduna wari sanaba loikre hipna ba haiduna Anjali tawri tanja duda mioi amana khonglei thuna sahum thuna chatkhibai moongda samin phanglammi Anjali su sat yeng tholai mamit aduna otlaga thiri karisu toromde wakhalna oira male haiduna tuminna laikre asumna laikhraba matung magi phamung makhada pujinna laimaida khotpagi makhol tarai handang mukti Anjali ki raduna phaijup adu chingkhatuna lairami laimaidu hotpa adu chap lepkhre ngahak leiraga Anjali na chingkhatuna lairiba phaijup adu tapna makhada tapna chingtharai asumna torokpa dudadi Anjali adu masa khangda khanglaw lawrai adubu angakpani machanu bina khanglaw lawrai haina mama mapa ani du changchilakpani adubu Anjali di isi sina tumduna lairami adu ubada makhoi ani di ngaklammi adubu karisu hairamda ka adudigi mapalda tholai mama mapa ani duna chatkhre hek khangbada tumlamba Anjali adu mamit sat panglai phamungdagi phuk hogutuna phamung adugi mayaida phamdun laikhre magi phamung nakalda leiriba side table aduda leiriba hai charambagi thang macha ama leiribadu tap pairaga thang aduda munna yengi makhut yetta thang adu pairaga makhut amaduda thang adu thingjinduna lenthat bisanari makhong makhut panglenda lenbi tawri Anjali adu makhong makhut mamai mamit I ta ngaikhre machindasu nokphet tawri Anjali masadi gyan tajaramdi phamung adudagi amukum tharaktuna magi kagi thong adu hangdoi aduga mapana tholai Anjali adu asum chatkimana yum adugi akoibadagi lapna chakkhre asumna laaga punsiba magi mayumgi thongalda leplari Anjali adu asumna laaga punsiba magi mayumgi thongada leplari Anjali adu yum adugi gate aduda Anjali masadi tholaiba I aduna gate aduda kari no khara iraga thamnami makhutta paira iba thang macha aduna masa matomta thinduna sijarami gate adugi mamangda Anjali gi thawai yaudra hakchang adu laimaida taraga laikhre numit adu asumna hokre punsiba dusu hanagi matogum nganta hogatlaga masagi mathau adu tawjari magi mathau loiraduna mapalda tholai punsiba gate adu hangdoklakpada punsiba gate adu hangdolakpada Anjali gi thawai yaudra hakchang adu laimaida taraga leirambadudadi punsiba wakhal mangkhre tawphom khangda gate adugi laimaida tapna phamthari malem hari adudi nangna harise nangsu khangdre harini ne paikhoman hari aduga gate ta iramiduna haibadi mathangdi punsiba nangni harini adudi aikhoi hoje malemna hariba maibise adugi manakta chalasi linthoin hari aduna pharani aikhoi hoje lambi adudagi hena su laitre panthara roise chatnaba tawsi asumna makhoi mayam adusu haingang tamna lai asumna lakpana haingangi mioi amada hangbada amaibi memsagi yumadu takpirai amaibi memsagi yumadugi thongalda makhoi mayam adu leplari makhoina yumadugi akoibada khong thangjilakpaga somda amaibi adugi masada yamna hainadaba ama phawrami amaibi memsagi yumadu yumdom pop oina lei yumadusu thainigi yumsani ina yumadu kupli yumadu taru tanana leiri sumangda leiramiba nupi macha aduda hangli malem hari yumsibu maibi memsagi nupi aduna hari mani maibi hainu ima amaibi haibiyo yani ai kokthokjarake asi hairamduna nupi adusu imungda changki bikup ama leiraga amaibi memsa adu tapna imungdagi tholai thajana hari imasira amaibi mem wahaiduga loiba nangde mani aine amaibi memcha haibadu hayo nakhoina hainingliba wadu ai tage thawai aduga nakhoiga kamdongna thengnarakhiba chingnaba tawda hekta hayo wadi lot kanu ifamda
ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯊꯥꯖ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯣꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯃꯅꯥꯗ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯚꯦꯂꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯐꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯦꯛ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯁꯥꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯅꯤ ꯏꯔꯥꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯅꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗ ꯆꯨꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯤꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ
wasu hainadi makhoi gi masadu karino haiba kaukre asumna sum leirambadaidi ikhang khangudana Vicky adu tungdagi miyoy amana khangching chingkhi Vicky adu ima haina lawbaga nangde oirak iba phibam asida punsiba khanghaw lawrai Vicky haina mana sumna khanghaw lawrak pasida nakal amada thiramba makhoi ani su tarami khonjeladu nupi makhoi su khara laptakna tarami khonjeladu bo Anjali na hari karino kaidobo yawjano tawrisibo Linthon hari as phone sisu newa phangde tawrise nupi makhoi su punna tasinduna leirami makhoi gi mangda maijaw ama thari asumna kina leiringai nupi makhoi gi tungda miyoy amana laibakta soro soro chingna upsina selaga lakpagi makhol ama mayek sengna tarami nakhoi mafam masi thadoktuna chatlabasu aina nakhoi bo lemna tharoi Linthon hari aikhoina nafamda kari asoibal tawkhrage hayo aikhoina nafamda kari lankhrage aikhoibu asuk yamna oliba thaja khonjel khara hawrapna hairei fatraba thawai nakhoigidi nakhoibu maithiba piba ngamba mahakto soidena lakhine matam adu phawdi nakhoi war suwana ngayo nakhoidi mami thawai oidena adumak leyu aduga aikhoisu aikhoigi saphagadaba lambi thirakani nangbo aikhoina soidena maithiba piba ngamnaba tawrakani khangaba thajagi wahi adu taraga thawai adudi henne thoina khekna noktuna mangkhre anakpa aduwaida horiba khongang pambi adudagi Vicky gi hakchang adu laimaida thadari akoiba aduwaida thawai adu pairaga laikhre he taibang miyoiba nakhoi ni famda kari toba ngamdori nakhoi boina kaida unungda hingna thamloi khoi bu kanbinarba lakpa miyoiba khudemak aina tumda hatkani wahai khara si hairamduna thawai adudi adumang mafam khangda mangkhre Vicky gi thawai yawdarba hakchang adugi manakta tapna nupi makhoi ahumdu changsilai somda nupa ani disu punsiba makhoina chatkhiba domda kauduna lai makhoina laiba adugi akoibadana khonjituna karinana lai khonjel adu tarsu makhoi thone hena khaludre mangkhraba makhoigi marup anidu thirai kanna paikhomana hari malem su karino haiduna paikhomada yenglai paikhomadi makhuna amada thinduna lerami tapna changsilai nupi amagi sabal manba ama u amagi makhongda tasina leriba adu ubada changsilakpani asumna sum changsilakpada leiramiba sabal adu makhoina mangkhre haina thiriba Valentina adu orami nupa makhoi ani dudi ngakpana kainom tawkhre leiramiba adu ubada hena ngakkhre Valentina adugi makhut amasu yaramdre makhong amagisu khuru makha yaramdre mamai mamit makhut masadu angangba ikhengtana ngairambe Valentina adugi mamit adusu animak yaramdre leiramiba phibam asida nupa makhoi ani kari dogane haiba khangdabani malemdi makokta makhut haptana laikhre Valentina aduna leiriba u adusu keli makhongni padigi thori kongoi ama yantarei adu ubada paikhomadi khangpre khangduna malemda khangpai paisili malem hari kaino nangna tori dubo lao matang chadre lao Valentina si puraga chakhrase nang adum puro aina akoba si yenglagage malem hari kaino nangdi yam paktena kina kigaliduga asi haramaga malem adu Valentina na leiriba duda sangsinduna Valentina adu bulokhotke tori malem hek thengbaga Valentina adu gi sabal adu maikhu onduna paikhirami adu ubada malem tu chungkiba khangude ani aduna lepna wakhal mangba haibadu oikhre kari dawni haiba faw khangdre asumna ani adu wakhal mangduna leiringe makhoi ani gi tungdagi kariguma ma lakpagi soro lawi makholama tarai paikhomba amadi malem tungda sat onthorai kanano haini yengthorai